Maandamano jaja, niwe Peter Munya na inya Martha Karua kwithwa bakiaria. Aja nani bakichumiria na kuuga Munya kiria akura ni kubatumira na untu buna nandi ni baregete. Atauga ati tutikwenda utumirwa na tutitumirwa kairi, na atwire ngavana uria wari ngavana Munya igiita riao iriathirire, tutikwenda maandamano Meru kairi. Munya utiona speed ya 420 kilometers per hour, waeri Meru, na ukare ung'aniri, na ni bwega. Na batwi tukuregana na mantu ja Munya, na batwi twi mayuthi ba Mount Kenya East aturakiri. Indi thaa iji turenda kuthurana twi tunthe, twita twi tunthe, twita twi tunthe. Tumenya batwi no mwanka tugwatanire na tukarie thirikari iria twacwire, na Murungu wengwa no utucwirire thirikari ya William Samoei Ruto bagwatanirite na gavana Kawira. Nandi batwi atutirimene kuriira ndwaa iu itikeje, na tutikwenda mama agirwa nthoni tauni, tutikwenda mama agerwa maiga tauni, na batu turiuga kabati, kabati. Na kinya ndene stage nene, ngari chigwita mbere uria withire, indi abiria be nogua bagwita ntere cia Nairobi na ntere ingi. Thirikarine kabisa na Matatu Owners Association, turutere twa thirikari, itu support thirikari yetu ya President Ruto, na itu supportete ngavana wetu, Madam Kawira, ki ngugi cionthe iria ikuritwa cia kaunti yetu. So, antu kwija kuuga kwi mugomo tubangite, guti mugomo tubangite, guti maandamano tubangite, na baria babangite i biashara yetu ya matatu bagututhukiria. Bukeja gutega narua ngari cii kienine giki, lakini antu bagwita utibo, nontu ibaukira gwita Nairobi bethira gukithua mantu. Urira tukambiria ku encourage kuandamana, kuthukangia biashara, ni economy tukuthukia nkuruki. Kwou gintu kiria tubati gwitikaniria twinthe, ni ati economy ni thuki, lakini tujukieni matagaria ja umithithia. Kwou uni ankurigara, nkarigara inya Munya o kuuga aandamane Meru, aye abange maandamano Meru. Munya ario igita riri turari turendairwe fertilizer goro mbi, ki thirikari iria irakurukire. Na Munya uju, uti untu eja atwira twaandamaneni fertilizer igwitia. Kwou we nontu nararija, ararija starehe na akari nthiguru, lakini thaa ii nontu atina guntu gwa, atina gintu gia gutonyithia, iria akwija kubanga maandamano enyangia ana ba antu baria utikio benakio nontu ni ana ba antu atumira utheri. Na kinya tukire na atongeria mwanya mwanya, baria bonekana mono bakigwata mbaru Munya, baugite kagita gaka ti kagita ka maandamano, na Munya kaburi kutigana na maandamano jaja. Kwa waziri wetu uria twendete mono akwija Meru kuuga twandamane. Bena Martha Karua. Ndiriuga atiri, inya riria twaringa campaign, yes, banenkerwe mbeca cia campaign, ni ntona inya ciringi. Ni untu uu ni ja mutongeria, ntikwenda gu support maandamano. Yes. Ntikwenda support maandamano nontu bwa gintu kiu. Ncoke mbuge Meru itwegie atongeria babaingi mono i thirikari ya William Samoei Ruto. Na muntu uria uri aja ukuuga twandamane, ndendeje aja auga imbi thina, kiria kiuraga na antu ikwithirwa batina information. Munya indieyite kuthima ona bureng'ana, nareke ciaca cia ngavana thaa ii, na agi kaunti ya Meru na aramitongoria miaka 5 na naremerwe. Nandi netere 2027 akageria mantu ya giti kia ngavana. Na turienda batwe bae Ruto kanya atwitire ngugi. Mantu jau ja maandamano najo tutiujenda na kinya Mpuru tutikwenda mantu jawe. Turiuga batwi itung'aniri thirikari ya Ruto ngugi iria igwita na egwe kanya arite ngugi. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.